Tá mór frosna na múis sa dtuaisceart na Sualainne críochnaithe den mblianta. Chur taidóirí ó ollscoil ó líochtalamhaíochta na Sualainne rianarí chórasta te damhanda nó GPS ar na múis, anas go bhíod faoin na bóithre agus na conarí a dhúsáideann siad a haifeadadh agus iad amón a dros san earrach. Tá na cosáin sa atá na mílte blianta d'aois agus cuideacha 800 ciliméadar ar ad chláirithe inis leis na náisiúin aontaithe. Tuairg an stáda sa cosanta níos dos na múis agus dá gonarí, má bhíonn bóithre nó ádógant in neacaló riamh. Tá spántar an sa na trosanna difriúla a dhéann na múis agus iad a boga ó áit go háit i rithinn airg. Ciliméadar tí aithneacha, thar bhóithre cluiche agus tíd an sneachta fiú. Aistríonn na múis ó áit go háit mar go mbíonn bia á lorg acu. Tá múis áirithe a thógaigh aon slí amháin gach bliain, agus múis eile a ghathaíonn na dros a brathair an slí gur bhaile dul agus iad ar n-aistir.